Alhamdulillah, syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang dihormati lagi dimuliakan tuan pengurusi majlis, tuan Haji Nazir, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat jamaah surah Al-Falah di syarikat Sirim ni, insya-Allah dirahmati Allah sekalian. Syukur alhamdulillah, pada siang hari ini Allah memberikan perkenan yang luar biasa kepada kita untuk dapat kita bertatap muka, bersatu hati, bersilaturahim, duduk beramai-ramai kita sebentar untuk kita menunjukkan rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan yang sudah Allah berikan pada kita, di atas segala kenikmatan yang sudah Allah berikan pada kita dengan kita melaksanakan amal yang soleh. Itu sebagai bukti kesyukuran kita pada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Quran dengan satu ayat yang sangat popular, ayat yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'azabi lasyadid. Sadaqallahu azim. Maksud ayat itu lebih kurang, la in syakartum, seandainya kalian itu berterima kasih, bersyukur, la azidannakum, sudah pasti aku akan berikan lebih pada kalian. Ada harfu takkid ataupun kata penekanan yang banyak di situ. Ada la, kemudian ada inna. Artinya kalau kita guna bahasa kita, seolah-olah Allah itu memberitahu kepada kita, wahai hamba-Ku, kalau kalian itu mahu berterima kasih, mahu bersyukur kepadaku, itu jangan ragu, jangan takut kalau aku tak tambahkan untuk kalian. La azidannakum, sudah pasti aku akan bagi lebih. Jadi bahasanya seperti itu Allah untuk kita. Yang harus kita takut daripada kalimat Allah ataupun bahasa Al-Quran yang Allah beritahukan pada kita di sini adalah berkaitan siapa yang tak nak bersyukur. Nah, di sini saya menyampaikan sebahagian daripada qaul ulama memberitahu orang yang tak bersyukur ini bahkan dosanya itu lebih besar daripada orang yang melakukan dosa-dosa besar. Ya, orang yang melakukan dosa besar, apa yang kita tahu? Kalau kita tengok dalam kitab yang berjudul Al-Kabair ataupun dosa-dosa besar, di situ ada dilistkan untuk kita setidaknya ada 70 dosa besar. Di antaranya apa? Ya, kita tahu soal zina, rishwah atau rasuah. Kemudian apa lagi? Tuan-tuan, mencuri, kemudian dan macam-macam lah. Kalau kita tengok di situ banyak derhaka kepada orang tua dan yang lain-lain. Tapi untuk orang yang tak nak bersyukur ini, kenapa dikatakan jauh lebih besar daripada mereka-mereka yang melakukan dosa besar itu sendiri? Sebab kalau tengok dalam bahasa Al-Quran itu, orang-orang yang melakukan dosa pada Allah Subhanahu wa taala ada istifna, ada pengecualian untuk mereka. Pengecualian apa? Dikecualikan mereka-mereka ini untuk mendapatkan azab Allah SWT selepas mereka itu bertaubat pada Allah. Dalam bahasa Al-Qurannya, illa man taba, mereka melakukan dosa itu, melakukan dosa ini, segala macam sesuatu, kecuali mereka yang mahu bertaubat pada Allah, itu akan diampunkan Allah. Tapi kalau tak nak bersyukur pada Allah, cuba tengok pada ayat tadi, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kalian tidak mahu bersyukur, tidak mahu berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah sesungguhnya azab itu sangat pedih. Tak ada istifna, tak ada pengecualian. Yang malas berterima kasih kepada Allah, korang kena tahu nanti azab itu sangatlah pedih. Dan azab Allah itu boleh diberikan kepada kita sekarang. Sebahagian dari ulama itu memberitahu di antara azab Allah yang paling sakit untuk kita terima apa? Intizar, dicabutnya daripada kita kenikmatan untuk melakukan ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Itu paling sakit. Ngaku dirinya Islam, ngaku dirinya beriman, mengaku kalau dirinya itu adalah orang-orang yang mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala tapi tak merasakan yang namanya nikmatnya. Itu kita boleh ambil contoh. Sekarang kita sudah masuk di hari keempat dari bulan Ramadan tahun ini, tuan-tuan. Berapa ramai di antara kita yang bahkan start daripada Bismillahirrahmanirrahim, bawa waladhdallin, kemudian alif lam mim itu yang start daripada situ pun tak mula lagi. Dah hari keempat Ramadan, alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi, dikatakan ini adalah bulan Al-Quran, bulan diturunkan pada Al-Quran, tapi tak mula lagi, tapi tak rasa apa-apa.
Dia tak sedih, dia tak tension, dia rasa okey je kalau tidak baca Al-Quran. Contoh hari ini adalah hari Jumaat. Bahkan di luar dari Ramadan itu pun diberitahukan kalau orang yang bersalawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu insya-Allah akan dilipat gandakan untuknya pahalanya pada hari Jumaat ini. Dan sunnahnya itu memang salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada hari ini, hari Jumaat di bulan Ramadan pula itu, berapa ramai di antara kita yang belum lagi salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara sukarela tapi tak rasa apa-apa pun. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, pada iftitah ataupun kalam pembuka ini kita highlight berkaitan dengan syukur. Syukur itu bahasa Melayunya berterima kasih. Artinya mengucapkan rasa terima kasih pada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kesempatan yang sudah Allah berikan kepada kita, terutama di bulan Ramadan dan pada bulan yang sudah baik kuantiti ataupun kualitinya. Itu yang pertama. Selanjutnya salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Khatimul Anbiya, Khatimul Mursalin, penghulu segala nabi, nabi yang sangat mencintai kita, menyayangi kita. Bukti kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita adalah ditinggalkannya kepada kita begitu banyak sekali sunnah, begitu banyak sekali hadis, begitu banyak sekali jalan-jalan agar kita ini tak blur dalam kehidupan kita, agar kita tahu apa yang perlu kita lakukan ketika kita hidup di atas muka bumi dan apa yang boleh kita jadikan bekalan ketika kita sudah tinggalkan dunia ini untuk selama-lamanya. Jadi Rasulullah sudah ajarkan kepada kita dari bangkit dari tidur, bawa ke tidur balik, itu semua sudah ada panduannya. Tinggal kita yang mengaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ikut sahaja, mengikut semampu kita, sekuat kita akan apa yang sudah ditinggalkan kepada kita daripada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silakan kita rujuklah mana-mana kitab ataupun mana-mana asatizah, guru-guru kita, ustaz-ustaz kita, apa dia amalan-amalan yang boleh diamalkan. Dan saya yakin tuan-tuan, puan-puan sebagai ahli majlis ta'lim yang sering mendatangi majlis ta'lim, baik itu secara alam maya ataupun secara fizikal seperti ini, sudah tahu apa dia sunnah-sunnah yang baik untuk kita lakukan dalam keseharian kita. Baik tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, seperti yang sudah disampaikan kepada tuan-tuan, puan-puan tadi, sepatutnya yang duduk di sini adalah Al-Fadhil Ustaz Tunggul Wahidin Soekarno, tapi beliau berhalangan hadir. Last minute dia ada acara di Bangi, perlu pergi ke sana. Jadi meminta saya untuk menggantikan kuliah beliau. Dan wallahu ta'ala alam, kenapa Ustaz Tunggul tak beritahu kepada saya akan topik yang perlu kita bahaskan pada hari ini. Kalau saya tengok tadi, bahkan sebelum Tuan Nazir bagi tahu kalau hari ini tajuk perbincangan berkaitan dengan jihad, saya tengok kat luar tadi, alamak, cakap pasal jihad. Jadi memang tak ada apa-apa preparation untuk berbicara soal jihad. Jadi itu kelemahan kami. Saya mohon ampun, saya minta ampun, minta maaf yang sebesar-besarnya kepada Tuan. Sebab kalau kita nak belasah je cakap pasal jihad ini, takut-takutnya itu nanti kita berbicara mengikut otak kita saja. Kita tak ada pembahasan daripada kitab-kitab tertentu. Kita tak rujuk daripada kalam-kalam ulama, dan harusnya kita ada buat preparation itu. Ustaz Tunggul tak sampaikan itu pada saya. Jadi saya sampaikan permintaan maaf saya kepada tuan-tuan, puan-puan di alam fizikal dan juga alam maya ini. Kotlah yang di alam maya, saya berharap sangat untuk kita tahu berkaitan dengan jihad secara mendalam itu bagaimana sebenarnya. Tapi saya secara peribadi tak mampu untuk sampaikan itu. Belum mampu kerana memang baru tahu judulnya pada 5 minit yang lepas. Jadi tuan-tuan, puan-puan, minta ampun, minta maaf. Baik, jadi apa kalau sudah kita tak berbicara soal jihad itu, kita bicara soal apa? Kita berada di bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini Allah peruntukkan khas untuk kita yang beriman. Bahasa Allah dalam Al-Quran itu bukan ya ayyuhan nasu, tapi ya ayyuhalladzina amanu. Bukan manusia, wahai manusia sekalian, bukan, tapi wahai orang-orang yang ada iman di dalam dirinya, yang mengaku dirinya itu beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita sudah mengaku diri kita beriman, artinya rasa keterpanggilan itu ada. Sebab dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mereka yang beriman. Untuk apa? Untuk kita melaksanakan suatu ibadah dipanggil puasa.
Hebatnya tuan-tuan, ibadah puasa ini bukan kita sahaja yang baru melakukan. Bangsa lain pun mengikut apa kepercayaan mereka, ada yang melakukan yang namanya puasa. Bahkan jauh lebih teruk dari kita. Puasa tak makan nasi, puasa tak makan daging dan yang lain-lain. Bahkan sebelum-sebelum ini pun, umat-umat sebelum ini pun, mereka itu sudah ada suatu ibadah dipanggil puasa. Itu terbukti dalam Al-Quran. Seperti apa yang Allah beritahukan, kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, sebagaimana yang sudah diwajibkan ke atas mereka-mereka yang sebelum kalian. Artinya ibadah ini bukan umat akhir zaman macam kita sahaja. Umat sebelum ini pun mereka sudah melaksanakan ibadah puasa. Cuma luar biasanya ibadah puasa yang Allah hadiahkan kepada kita sekarang ini adalah hadiah. Ya, hadiah yang Allah berikan kepada kita, yakni ibadah puasa ini, hadiah daripada ibadah yang kita lakukan itu dahsyat. Itu dahsyat sekali. Ya, sebelum kita tengok pada hujung-hujungnya objektif puasa, yakni la'allakum tattaqun, tengok ibadah puasa kita bezanya dengan yang lain itu apa. Pertama, tengok pada hadis Rasulullah SAW yang berbunyi, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Pada hadis yang lain berbunyi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Bezanya pada perkataan shoma, bezanya pada perkataan qama. Ada shoma, ada qama. Artinya kita berpuasa di siang hari, pada malam hari kita melaksanakan qiyam. Kita menghidupkan malam-malamnya. Hujung-hujungnya sama. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Diampunkan untuknya apa yang sudah dilakukan dari dosa-dosa sebelumnya. Ada tak ibadah seperti itu? Tuan-tuan, keistimewaan seperti ini yang kita dapatkan daripada ibadah yang lain. Ada juga. Tapi yang namanya puasa ini untuk semua orang beriman. Nak dia berstatus Perdana Menteri kah, Menteri Besar kah, ataupun kroco-kroconya sahaja kah, hanya kaki tangan sajanya kah, kaya ataupun tidak kaya, berparas yang menarik ataupun tidak, itu semua yang Allah berikan pada mereka kekuatan untuk melakukan ibadah yang dipanggil puasa dengan apa. Jadi kalau sudah kita tahu di antara keistimewaan orang yang berpuasa, terampuni segala dosanya, tinggal bagaimana action kita yang berada di dalam bulan Ramadan ini, apa dia perkara yang perlu kita lakukan itu. Dan itu boleh dikejar dengan amalan. Boleh dikejar dengan amalan-amalan. Amalan-amalan ini sebagaimana yang Rasulullah SAW sabdakan untuk kita, dan maksudnya saja lebih kurang apa dia? Beramal soleh lah. Kerana amal soleh itu akan membakar segala macam sayiat ataupun kejahatan-kejahatan, seumpama kayu itu dibakar oleh api ataupun api membakar kayu. Itu amal soleh. Nah, amal soleh ini yang perlu kita agendakan betul-betul. Hari Raya Idul Fitri, macam mana kita mengagendakan sebelum kita itu berpakaian. Harus ada persiapan-persiapan yang jelas sebelum kita masuk ke bulan suci. Hari keempat, adabnya kita orang Islam ini sudah, maksudnya khataman Al-Quran ini dari aku kecil bawa aku besar itu sudah selalu memahami dari surah Ad-Duha, penyebab turun-turunnya surah ataupun ayat-ayat tersebut dan yang lain-lain. Itu kita boleh pilih. Kita ini berpuasa start daripada waktu subuh tadi itu bawa ke maghrib tak? Kalau seperti itu, berapa ramai di antara kawan-kawan di Malaysia ini yang non-Muslim sanggup berpuasa sama sebiji seperti yang kita lakukan? Mereka pun boleh buat. Mereka itu pun boleh tahan. Yang tak beragama Islam boleh. Anak saya, tuan-tuan, alhamdulillah, umur 7 tahun itu sudah melaksanakan puasa 30 hari. Artinya budak kecil itu, mereka itu sudah tahu ataupun sudah boleh untuk tahan melaksanakan puasa starting daripada fajar shadiq bawa ke terbenamnya matahari. Sekarang kita nak kejar ampunan Allah, itu bagaimana? Tadi nombor 1 kita tekan, berinteraksilah dengan yang namanya Al-Quran. Beradab sedikitlah dengan yang namanya Al-Quran. Katanya Imam Asy-Syafi'i itu imam mazhab kita. Kan begitu? Dan masing-masing di antara kita tahu betul Imam Asy-Syafi'i di bulan suci Ramadan ini setidaknya 60 kali khatam Al-Quran. Artinya perharinya itu 2 kali khatam Al-Quran. Macam mana ya? Rasulullah SAW sendiri itu selalu mengulang-ulang bacaan Al-Quran setiap di bulan suci Ramadan dengan Sayyidina Jibril alaihi salam. Itu pun kita tahu.
dan yang lain-lain lah, tuan-tuan, puan-puan sekalian, ikut bagaimana kita ini mensyukuri Ramadan yang sudah diberikan kepada kita dan mengejar yang namanya keampunan daripada Allah seperti yang sudah dijanjikan kepada kita dengan amal-amal saleh. Nombor satu yang kita highlight adalah dengan kita membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran, ya, tahsin Al-Quran pun boleh. Kalau saya boleh suggest, ada satu orang yang setiap harinya itu saya tengok pagi tadi dia buat live, tadi pun petang tadi lepas Jumaat pun dia buat live, setiap malam pun dia buat live, lepas tarawih dia buat live. Dan saya yakin tuan-tuan tahu dia, cuba like page Ustaz bernama Uwais Qarni, Uwais Al-Qarni. Bacaannya sedap, programnya bagus. Itu salah satu, kan kita tak boleh lari dengan handphone ni. Jadi handphone itu ujian besar untuk kita. So, salah satu perkara yang boleh menjadikan kita ini terarah dan tak keluar dari koridor Ramadan ini, cuba like page dia untuk kita ulang-ulang tengok. Bacaan sedap betul. Dan program-program yang dibahaskan di dalam page beliau itu sangat-sangat cantik. Itu satu. Okey, nombor dua tuan, berkaitan dengan ampunan Allah itu sendiri. Seberapa seriuskah kita mengejar keampunan dari Allah? Seberapa serius? Ada satu amalan, bukan kita kata waktu yang lain itu tidak afdal, tidak baik, tapi untuk mengejar ampunan ini ada timing yang best, yang mana pada bulan Ramadan ini insya-Allah kita ada di waktu itu, dipanggil waktu sahur. Apatah lagi ibu-ibu mempersiapkan juadah untuk sahur segala macam yang lain. Akad untuk mereka yang tak dapat ampunan di bulan Ramadan ini celaka, kata Rasulullah. Itu yang kita tak nak tu. Jadi berapa banyak kalimat istighfar, permintaan ampun kita pada Allah tu yang kita panjangkan, yang kita ucapkan. Terserah tuan-tuan nak pilih yang mana. Yang Ramadan kata diajarkan pada kita dalam hadis Rasul, ya Allah, sesungguhnya engkau itu maha pengampun, suka memberikan maaf, tuhibbul afwa, sedang memberikan maaf, fa'fu anni, maka ampunkanlah aku. Itu dia di antaranya. Tuan-tuan merintihlah sekejap, ya. Ada sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana. Kita tengok rintihan Nabi Adam alaihi salam, Nabi Yunus alaihi, tak sabar dengan ujian yang Allah berikan dari kaumnya yang tak nak ikut dia itu ke jalan Allah. Ada la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu boleh lakukan kezaliman, apatah lagi kita. Dan mata kita, fikiran kita, hati kita, perbuatan kita, segala sesuatunya itu berpotensi untuk melakukan kezaliman pada Allah Subhanahu Wa Taala dan diri kita dan juga pada orang lain. Jadi minta ampunlah, peruntukkan. Sebab dalam Al-Quran di antara ciri orang yang muttaqin itu apa? Wabil ashari hum yastaghfirun. Ini bahasa Al-Quran. Dan orang-orang yang bertakwa di waktu sahur itulah waktu pagi itu, mereka itu minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Peruntukkan. Macam kita beritahukan pada awal tadi, bukanlah timing yang lain itu tak afdal, tak baik kita minta ampun. Bahkan Allah itu punyalah nak bagi ampunan pada kita, apa dia? Jangankan di antara Ramadan ke Ramadan, di antara solat ke solat itu pun Allah ampunkan kita punya solat, kita punya dosa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hujung-hujungnya tuan-tuan kita rasa macam tak logik kalau orang Islam ini meninggalkan dunia dalam keadaan dia itu masih berlumuran dengan dosa dan maksiat, belum diampunkan Allah. Sebab Allah itu nak betul ampunkan kita punya dosa. Macam tuan-tuan berada di majlis seperti ini, berapa orang ini? 1, 2, 3, berapa orang saja? 7 orang, termasuk saya 8 orang. Tapi saya saiz dia besar, jadi boleh kata 9 orang. Yang online tak tahu berapa orang sahaja tengok. Tapi yang berada di majlis seperti ini tuan, kita ini dengan iman yang kita ada, kita harus yakin. Sebab ini apa yang disampaikan kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepanjang kita berada di majlis seperti ini, kurang-kurang pun ada 3 bentuk permohonan dari malaikat kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita. Cuba bayangkan. Apa dia? Pertama, Allahumma ghafir lahu. Cuba bayangkan. Tuan-tuan bukan berada di dalam situasi aktif kita mengucapkan astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tuan sedang fokus daripada apa yang kita sampaikan ini. Tuan sedang fokus memartikan apa yang kita sampaikan. Mungkin hatinya beristighfar. Tak. Walaupun kita tak beristighfar secara langsung, tapi dimintakan ampun pada Allah. Pertama, Allahumma ghafir lahu. Yang kedua, Allahumma tub alaihi. Yang ketiga, Allahumma arhamhu.
Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alaihi, ya Allah rahmati dia, ya Allah, ya Allah ampunkanlah segala dosanya, ya Allah, ya Allah terimalah taubatnya. Bayangkan seronoknya kita jadi orang Islam ini, menjadi orang yang beriman pada Allah SWT, itu begitulah. Sebab itu geram. Kita tak tahu siapa yang geram. Ya, di sini pastinya bila disebutkan ini adalah hadis Rasulullah SAW, dan itu hadis qudsi, datangnya dari Allah SWT. Kemudian ke Jibril sampai ada majlis tazkirah, mungkin 4 kali inilah bunyi dosanya, sampai bila Jibril kata di antara 3 amin itu apa dia? Sayang betul kat kita tak adanya kalimat amin itu. Dan amin ini bukanlah untuk menakutkan kita. Sayyidina Jibril alaihi salam memberitahu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan kecelakaan untuk kita yang tidak serius mengejar ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua ini tuan, ya. Dua ini di antara keistimewaan yang kita boleh kejar, yang kita boleh dapatkan di bulan Ramadan, setidaknya untuk dapatkan keampunan. Pastinya amal soleh banyak. Sekarang ini semua orang pun buat sedekah pagi, sedekah subuh. Dan nak sedekah subuh itu zaman sekarang semua macam ni saja. Senang sangat-sangat. Jadi tuan tinggal like je satu posting di Facebook berkaitan orang yang minta derma. Like situ saja, saya tak tahu nanti dia punya robot itu akan tahu kalau kita itu memang berminat untuk bersedekah, berderma. Tiba-tiba nanti keluar posting yang lain, ma'had ini perlukan bantuan. Keluar posting yang lain, orang ini sedang sakit perlukan bantuan untuk pembedahan. Keluar posting yang lain, kanak-kanak di Syria sekarang sedang kelaparan. Itu apa nama dia? Geng-geng IT dia tahulah. Saya sebut robot aja. Kita like satu je, nanti sekejap dia keluar. Dia keluar. Jadi bahasa anak muda, bapak senang tuan-tuan untuk mendapatkan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu yang dijanjikan untuk kita. Siangnya kita berpuasa, malamnya kita qiyam, melaksanakan qiyamul lail, termasuklah kita melaksanakan salat sunat tarawih, itu qiyamul lail. Beza dengan tahajud. Tahajud itu di antara syaratnya apa? Harus terlelap dahulu. Terlelap dahulu, baik itu 1 saat ataupun beberapa minit saja, bangkit balik kemudian kita laksanakan tahajud. Kalau qiyam katanya starting daripada waktu berbuka. Ini tafsiran para ulama. Kita lepas kita iftar itu pun kalau kita takjil ataupun kita menyegerakan buka puasa, itu pun sendiri merupakan situasi kita menghidupkan malam-malam di bulan Ramadan. Belum lagi salat jamaahnya, tilawah Al-Qurannya, tarawihnya dan yang lain-lain. Baik tuan. Okey. Ayat yang kita sampaikan berkaitan kefarduan, kewajipan seorang mukmin untuk melaksanakan ibadah puasa. Ini kita tak habis bahas lagi. Kita cuma kata kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Maksudnya apa? Umat sebelum ini pun mereka sudah berpuasa. Artinya kita ini bukanlah umat yang awal berpuasa. Cuma bezanya puasa kita ini memberikan kepada kita hadiah yang super dahsyat, dipanggil ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Sejak bila? Sejak kita dari mukallaf, ataupun sejak kita dipertanggungjawabkan kita punya amal soleh dan juga dosa itu, ya. Kalau kita balik start umur 11 tahun, start daripada situlah. Kalau kita balik umur kita 12 tahun ataupun 10 tahun, start daripada situ. Itu semua akan dipertanggungjawabkan dan itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tayyib. Sekarang kalimat hujungnya itu ada satu harapan dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita yang mahu berpuasa. Apa dia? Dengan kalimat berbunyi la'allakum tattaqun. Kalimat la'alla ini perlu kita dalami. La'alla ini kalau kita tengok pada terjemahan pun katanya mudah-mudahan, minta-minta kalian itu menjadi orang yang bertakwa. Tattaqun ini kalau kita pakai kaedah bahasa Arab, dia itu fi'lul mudhari'. Benda ini berterusan. Dia bukan setakat kita bertakwa secara automatik di bulan Ramadan, tak ada. Jadi tattaqun, agar kalian itu bertakwa, itu sentiasa. Artinya kalau kalian keluar dari Ramadan, takwa itu harus ada dalam diri kalian. Itu harapannya. Artinya bila Allah sebutkan la'alla, mudah-mudahan, minta-minta, moga-moga kalian menjadi orang bertakwa, maksudnya apa? Ada orang yang berpuasa tapi keluar dari Ramadan ni, itu bukan orang yang muttaqin. Belum dapat sepenuhnya pangkat orang yang muttaqin, bertakwa kepada Allah. Ada orang yang berpuasa mendapatkan pangkat orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini tuan-tuan, puan-puan sekalian,
perkara yang perlu kita paling tidak tahulah. Menjadi orang muttaqin ini bagaimana? Takwa itu apa? Saya pernah tanya tuan pada bukan kanak-kanak, anak remaja kita, budak sekolah agama menengah. Di mana nama sekolahnya saya tak beritahu. Tapi saya tanyakan dia, awak solat Jumaat? Solat. Okey, apa tu takwa? Definisi takwa itu setiap minggu kita dengar. Kalau kita tanya, awak solat Jumaat? Sekolah agama menengah tahu. Ini sekolah agama menengah. Awak solat Jumaat? Solat Jumaat. Okey, kalau ini saya tanya takwa. Sebab benda ini bukan benda asing dalam telinga terutama golongan laki-laki. Sebab setiap minggu disampaikan ini. Sebab ini di antara rukun khutbah, menyampaikan soal takwa. Tak sampaikan pasal takwa, tak sah, tuan-tuan. Jadi bila kita tanya takwa itu, dia pun tak tahu. Dia tak tahu apa definisi takwa yang paling simple dan biasa disampaikan oleh khatib-khatib. Saya ini start belajar berkhutbah, bawalah sekarang tuan, itu tak berubah tu kalimat tu. Artinya kalau saya start khutbah itu tahun 2010, balik dari sekolah dulu, bawa ke sekarang 2021, jaiz tu tak tukar tu, iftitah tu, pendahuluan tu. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian pada Allah SWT dengan sebenar-benar takwa. Itu bahasa itu kan, cuba tuan-tuan, entah berapa ratus kali, berapa ribu kali kita dengar, kan? Kita laksanakan apa yang Allah perintahkan dan tinggalkan apa yang Allah larang. Itu setidaknya tuan-tuan, definisi takwa ini boleh keluar daripada mulut kita ringan macam air, macam tu saja. Definisi takwa itu, kerjakan apa yang Allah perintah, tinggalkan apa yang Allah larang. Itu takwa. Dan itu memerlukan kekuatan. Latihan untuk mencapai takwa itu Allah peruntukkan kita 30 hari tak makan siang. Dia takwa ni, dia tak mesti sado tuan untuk takwa pada Allah. Kalau sado, kalau makan makanan yang bernutrisi, kalau hanya orang-orang yang khas-khas saja, mereka itu secara fizikalnya tuan-tuan, mereka itu kuat tuan, dah lama kat sini penuh dengan orang-orang yang sadu. Kan begitu? Ya, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, untuk dapat melaksanakan apa yang Allah perintahkan dan mampu untuk berperang dengan hawa nafsu, yakni meninggalkan apa yang Allah larang itu, Allah peruntukkan kita puasa untuk kita menjadi orang bertakwa. Nah, di sini yang kita nak kaji sedikit lah, ya, masa kita pun tak banyak. Kaji sedikit untuk kita tahu siapa sih mereka yang muttaqin ini. Siapa mereka yang bertakwa ini? Kalau kita rujuk dalam Al-Quran, kebiasaan ustaz-ustaz kita akan ambil daripada suratul Baqarah dan surah Ali Imran. Di situ ada beberapa ciri orang yang bertakwa pada Allah SWT. Khusus pada hari ini, dengan beberapa minit yang tinggal sahaja, kita ambil Al-Baqarah 1-5 saja tuan. Al-Baqarah 1-5 ini, seingat saya, tak di surau ini, di dewan tuan-tuan itu, kita pernah juga share benda yang sama. Al-Baqarah 1-5. Berapa orang di antara kita yang tak pernah baca Al-Baqarah 1-5? Semua orang pernah baca. Berapa ramai di antara kita yang tak hafal Al-Baqarah 1-5? Tak berniat untuk hafal pun automatically kita hafal. Sebab apa? Sebab sering ataupun selalunya kita mengulang-ulang kalimat itu. Selalu kita ulang Al-Baqarah 1-5. Dan tak susah pun nak jumpa Suratul Fatihah muka surat pertama, tak payah selak lagi muka surat yang kedua, di sebelahnya itu ada Al-Baqarah 1-5. Jadi peruntukannya khas kat situ. Subhanallah, Al-Baqarah 1-5 ini setidaknya diberitahukan kepada kita oleh Allah SWT, dan ini sudah ditafsirkan oleh ulama-ulama tafsir. Di situ diberitahukan kepada kita akan 5 ciri untuk mereka yang bergelar muttaqin ataupun orang yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab bahasanya jelas, zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Itu yakni Al-Quran adalah kitab yang tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya, petunjuk bagi mereka-mereka yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada rincian-rinciannya. Siapa mereka yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka-mereka yang percaya dengan hal-hal yang sifatnya itu ghaib, yakin. Mudah kata, ghaib ini apa sih? Ya, ada syurga, ada neraka. Kalau kita tak percaya dengan yang namanya syurga neraka, buat apa kita tadah telinga kita datang ke majlis ta'lim seperti ini? Ya, sebab kita mungkin ada waktu, kita boleh keluar awal daripada kita layan Facebook, ataupun mungkin kita tak baca Al-Quran. Saya datang ke majlis ta'lim, memang ada kesempatan menghadiri majlis ta'lim. Contoh, untuk apa?
Untuk apa kita susah-susah berpuasa? Yang jadi mudah kata, tuan-tuan, puan-puan, ini semua sudah termasuk di antara hamba Allah yang memang meyakini akan hal-hal yang sifat itu gaib. Meyakini itu. Jadi gaib ini bukan sebatas hantu ke jin ke apa segala macam sesuatu. Itu benda kecil saja itu tuan. Itu kecil saja. Tak ada benda pun itu. Tinggal macam mana keyakinan kita, ya. Kita cerita soal syurga neraka itu jauh. Itu jauh. Kita tak tahu bila. Itu ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Tinggal kitanya saja mempersiapkan untuk menghadapi negeri yang abadi itu macam mana. Jadi kalau kita dah tahu itu jauh, ada yang dekat. Ada yang dekat dengan kita, itu dipanggil kematian. Kita dengan mati itu geng kan. Kita bersahabat dekat dengan yang namanya kematian. Tuan-tuan tak boleh pilih, aku tak nak mati, aku nak mati time ni, tarikh ni, tak ada. Itu tak ada pilihan. Suka ke tak suka ke, pasti kita akan mati. Ajalnya bila? Itu saja. Jadi oleh kerana kematian itu dekat tuan-tuan, dan kita tahu itu, persiapan untuk menghadapi mati itu bagaimana? Sebab katanya lah, tuan-tuan pernah nampak tak? Katanya kat sana tu, bagi orang yang tinggalkan solat, start di alam barzakh itu sudah dibelit oleh ular. Katanya macam itu. Katanya dekat alam sana itu, kalau kita sembahyang jenazah itu ada taman-taman syurga. Iya ke? Kan begitu? Kalau kita sembahyang jenazah itu pada takbir yang ketiga apa? Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Itu kan di antara doa. Ya Allah, tolonglah jadikan kuburan mayat yang aku sembahyangkan ini keadaan kuburnya seolah-olah taman-taman yang ada di syurga-Mu, dan jangan jadikan keadaan kuburan itu seolah-olah jurang-jurang yang ada di neraka-Mu. Kita tahu itu alam yang lain, tapi bukan alam kubur. Cuma itu secara fizikalnya, secara zahirnya ini kita boleh nampak, tak ada nampak. Nak kubur itu kubur siapa pun, habis-habis ajaib lah, jasad dia masih utuh. Kalau kita rajin baca mastika gitu. Kan gitu. Tak rajin baca mastika pun zaman sekarang ini ada. Ini jasad yang masih ada. Dan kebanyakan jasad yang masih utuh ni selalu orang-orang yang memang mukhlis dalam agama, mengajarkan Al-Quran. Kan begitu. Itu habis baik. Jadi tuan-tuan, puan-puan sekalian, disitulah harus kita meletakkan yang namanya keyakinan. Ciri orang bertakwa, kalau dia ikut otak dia saja, mana ada taman-taman syurga, mana ada jurang-jurang, kita tak akan semangat untuk beribadah. Kita ini kalau sudah diberitahukan kita akan mati itu, hidupnya itu tak akan semangat ya? Tak semangat. Kesemangat. Dia rasa macam, kenapa besok aku mati contohnya tu. Dia dah tahu dah tarikh dia mati. Kalau dia tak tahu itu, dia akan selalu semangat. Sebab dia tak tahu. Preparation itu belum ada. Yang dia tahu dia akan mati. Bila dia akan mati, dia itu tak tahu. Jadi oleh kerana itu, tuan, alladzina yu'minuna bil ghaib ini jelas. Tuan-tuan, kita tak akan main-main dengan yang namanya pahala walaupun itu kecil. Kita tak akan pernah main-main dengan yang namanya dosa walaupun itu kecil. Itu begitu. Allah datang majlis taklim dia macam tu. Padahal dia ada chance. So dia main-main. Allah baca Al-Quran je. Nantilah aku backup lah nuzul Quran ke apa ke, aku start contoh kata macam itu. Dia tak akan main-main seperti itu. Ya, dengan dosanya, dosa matanya, dosa hatinya, segala macam sesuatu, dia tak akan tunda yang namanya minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alladzina yu'minuna bil ghaib ini penting tuan-tuan. Ya, sangat penting, super penting. Kalau tak, kita tak semangat untuk mengejar pahala, dan kita tak semangat untuk mengejar ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu harus dipersiapkan. Itu harus dipersiapkan. Persiapan apa? Persiapi meyakini sesuatu yang sifatnya itu gaib. Kalau neraka dan juga syurga itu jauh. Kita ambil dulu yang paling dekat dengan kita. Sebab itu tuan-tuan ya, kalau kita cerita soal yang gaib ini, contoh kita cerita soal pahala. Ruginya kita seandainya kita tak memanfaatkan kesempatan yang Allah berikan pada kita soal pahala ini. Ramadan ini tak tahulah kita nak kata macam mana tuan ya. Ramadan ini yang kita tahu dari kita kecil, segala macam yang namanya kebaikan itu dilipat gandakan. Itu kan begitu. Tak payah tunggu hari ke-10, sebab besok pun kita tak tahu kita ada lagi ataupun tidak. Tak payah tunggu hari ke-20, ataupun tak payah tunggu 10 hari terakhir untuk kita kejar yang namanya Lailatul Qadar. Mengevaluasi diri itu kena start dari, sepatutnya sekarang ini kita start. Itu evaluasi.
kita hisablah diri kita ni macam mana ya. Ya Allah, dah 4 hari ni aku tak jemaah pun aku tak rasa apa-apa. Macam mana ya? Dah 4 hari puasa ini, minta ampun pada Allah tu pun jangankan 1000 kali sehari. Kenapa 1000 kali? Sebab ini kan bulan khas. 70 kali yang macam Nabi tu pun aku tinggal macam hari-hari biasa, aku tak rasa apa. Macam mana ya Allah ya? Aku pagi-pagi, setiap pagi ada kesempatan untuk sedekah. RM5 pun bank tu terima untuk kita transfer ke orang. Tapi walaupun duit aku ada 3,000, 4,000 kat dalam bank saving kat situ, tak keluar RM5 setiap pagi pun aku tak rasa apa-apa ya. Kenapa ya Allah? Itu evaluasi. Evaluasilah kenapa. Awal tadi kita sebut soal Allah itu tak payah tunggu nanti dimasukkan neraka, intizak, dicabut dari kita tak rasa apa-apa ketika meninggalkan ketaatan itu sakit itu. Hari ini lepas duha lagi hari yang 4, contoh katalah tak rasa apa-apa juga. Dia tak rasa apa-apa, maksud dia tak sedih. Bukanlah kita kena merintih, kena menyesal. Tak, azam untuk backup itu harus ada juga. Jadi pentingnya yu'minuna bil ghaib ini lah dia. Tuan-tuan, diletakkan pada ciri orang yang bertakwa tu yang pertama. Kalau tak, kita akan main-main. Kita tak akan serius untuk mengejar ampunan Allah, dan juga kita tak akan serius untuk mengejar yang namanya pahala yang Allah peruntukkan untuk kita. Type itu yang pertama. Yang kedua, yuqimunas salah. Mudah kata apa? Mendirikan yang namanya sembahyang, ataupun kita ini salat. Salat kita ini sudah berapa ribu kali, sudah berapa banyak rakaatnya. Secara mudahnya, kalau kita ada pakaian tahun lepas masih cantik, tapi tahun ni kita nak upgrade lagi sebab kita dah nak raya, itu dunawinya, itu sunahnya seperti itu. Kita nak upgrade. Solat pun itu perlu di-upgrade, tuan-tuan. Pilih yang mana, apa dia point daripada solat itu yang kita nak upgrade. Pemahamannya, cara kita berpakaian ketika menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, sunnah-sunnahnya nak ditambah ataupun tidak, baik sebelum solat ataupun di dalam solat ataupun selepas solat, di-upgrade. Sebelum solatnya itu, kalau kita ambil air sembahyang itu, kita tak ada doa-doa pada Allah SWT. Ketika ambil air sembahyang, tak payah pakai bahasa hadis ataupun doa daripada Rasulullah SAW, pakai bahasa Melayu kita pun boleh dalam hati. Ketika kita mengusap wajah, ya Allah, banyak sangat tengok benda tak elok, ya Allah, banyak sangat kata benda tak baik. Contoh kata, ketika kita membasuh tangan kita itu, ya Allah, tangan ini banyak melakukan hal yang tidak betul, minta diampuni segala macam. Itu kita mengupgrade, ada feel. Dan ketika kita membaca doa selepas kita berwudu, itu pun ada feel. Sebab pahalanya besar betul, tuan-tuan, dibagi syurga terus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini jadi dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ketika kita melaksanakan salat, apa di antara poin yang penting untuk kita mengupgrade kita punya salat, kita faham apa yang kita baca dan tahu. Kalau kita baca Subhana Rabbil A'la ataupun Subhana Rabbil Azim sahaja cukup ke? Kan 1 kali ke, 2 kali ke, 3 kali ke, 4 kali ke, 5 kali? Berapa kali? Kan begitu, sekali pun cukup. Kalau ikutkan, tuan, sunnahnya 3 kali. Kalau nak lebih 4-5 kali pun tak apa. At least benda itu tahu. Kena tahu duduk antara 2 sujud ini sebenarnya sunnah ataupun memang rukun di dalam sembahyang. At least benda-benda seperti ini kita upgrade, tuan-tuan. Lepas dari salat, memaksa diri untuk paling tidak istighfar 3 kali. Ikutlah sibuk sangat dalam perjalanan kita keluar dari surau, masjid ataupun lepas kita sembahyang, jangan sampai tinggalkan ayatul kursi dan juga subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sebab kita pun dah biasa sangat dengan fadilahnya itu. Kalau kita nak yang namanya syurga Allah Subhanahu Wa Taala, tak ada penghalang untuk kita masuk syurga melainkan mati. Apa dia? Baca ayatul kursi. Itu cuma 1 minit pun tak sampai. 1 minit pun tak sampai. Kemudian baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, untuk kita serius mengejar ampunan Allah. Sebab dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walau sebanyak buih yang ada kat lautan itu pun insya-Allah terampuni kita punya dosa. Itu sebagai contoh mengupgrade bacaan di dalam i'tidal. Saya yakin tuan-tuan hafal. Tapi waktu saya belajar di sekolah rendah dulu di Malaysia ini, yang versi Malaysia ini, waktu itu kita hafal dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika i'tidal, kita membaca apa? Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Itu kita baca tu dari kecil itu. Itu kan luar biasa.
Kemudian waktu saya di pondok itu pun bacaannya Rabbana walakal hamdu, itu saja. Tahu-tahu waktu saya kat Mesir itu tuan, kalau kita solat jemaah kat sana itu, kanan dia tu baca lain, kiri tu baca lain. Nak kata dia orang punya sumber dari hadis Rasulullah SAW berkaitan bacaan-bacaan di dalam solat itu banyak betul. Kan? Rabbana walakal hamdu, ada hamdan katsiran tayyiban barakan fi. Rabbana walakal hamdu. Apalah benda-benda yang dibaca kat situ. Jadi tuan, kalau kita tengok pada zuruf ataupun keadaan kita dekat Malaysia ini, kita punya solat itu setiap kali masuk pada rukun-rukun solat itu, gerakan-gerakan solat itu kebiasaannya tak lama. Betul ya? Dalam kita rukuk tak lama, kemudian ketika kita iktidal tak lama, sujud pun tak lama. Kadang-kadang tak ada nak baca subhanallah a'la wa bihamdihi 3 kali dah bangun. Tak ada nak baca rabbil firli warhamni wajbur, baru buat juburni kita makmum itu pun dah sujud balik. Itu kan kadang-kadang seperti itu. Okey. Apa update-nya? Okey. Sekarang ada satu bacaan di dalam iktidal yang mana tadi keyakinan saya tuan-tuan dah biasa amalkan ini, yang mendatangkan untuk kita pahala yang sangat besar sekali. Dari mafhum hadis Rasulullah SAW dikatakan lebih kurang, Rasulullah SAW itu ketika habis salat itu dia cek ke belakang. Dia cek ke belakang dan dia mencari siapa di antara sahabatnya itu yang membaca bacaan lain daripada yang lain, tapi berebut malaikat untuk menulis pahalanya. Sekali ada satu sahabat yang membuat pengakuan. Apa bacaannya? Rabbana walakal hamdu. Rabbana walakal hamdu kan kita dah hafal, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Ini kalau boleh, sebab dia pendek sahaja dan kita mesti solat, tak boleh tinggalkan solat. Upgrade kita punya salat ini dengan bacaan yang malaikat pun berebut untuk mencatat dia punya pahala daripada kita. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Kan itu pendek saja, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Cuba itu diulang-ulang. Kalau dibiasakan tuan-tuan, bayangkan dalam qabliyah ba'diyah pun kita baca, dalam tarawih pun kita baca, dia akan automatik terbaca seperti itu. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Itu satu dalam salat kita. Sebab kita nak upgrade. Kita kalau kita cerita pasal yang lain, starting daripada sebelum salat, lepas salat itu panjang sangat. Sekarang kita nak cerita soal pengupgradean kita punya salat ini di antara bacaan dalam salat. Masing-masing di antara kita maklum dengan Rabbana walakal hamdu, cuba kita tambah dengan hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Lepas tu yang kedua. Nah, ilmu ini saya dapatkan daripada tuan guru saya, Kyai Haj Abdullah Syukri Zarkashi, Allah yarhamu, sudah meninggal. Jadi Pak Syukri ini, kiai saya ini, waktu saya belajar di pondok dulu, start tahun 96 bawa tahun 2002, setiap tahun dalam kuliah umumnya dia akan ulang-ulang benda yang sama dan tak pernah boring. Apa dia pesanan dia? Dia cakap apa? Anak-anakku sekalian, jangan sampai kalian melupakan orang tua kalian di sujud-sujud kalian. Jangan kamu lupakan orang tuamu di sujud-sujudmu. Itu kan dia medok, bahasa Jawanya itu pekat. Cakapnya macam tu dia. Pekat tu. Jadi macam mana agar tak melupakan? Kita kan semua kira inilah orang yang safar mencari ilmu. Kita musafir tapi waktu itu mencari ilmu. Kalau mati syahid itu waktu itu. Jadi tuan-tuan, waktu itu kita jauh dari orang tua. Untuk tak melupakan orang tua bagaimana? Diajarkan kepada kita. Kalian baca di dalam sujud-sujud kalian selepas membaca tasbihnya, apa dia? Rabbighfirli wali walidayya. Rabbighfirli wali walidayya. Itu aja. Kita baca subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi, rabbighfirli wali walidayya. Dan ini maksud Rabbighfirli wali walidayya ini ada dalam Al-Quran, satu. Dan nombor dua, dan memang dituntut oleh Rasulullah untuk kita minta pada Allah waktu sujud. Dalam hadis Rasulullah SAW berbunyi apa? Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid fa'akthirud du'a atau kama qala. Situasi yang paling dekat seorang hamba abdi dengan Tuhannya ini waktu dia itu bersujud. Oleh kerana kalian itu dekat dengan Allah di waktu sujud, fa'akthirud du'a. Kalian tu banyaklah minta, banyaklah mohon, banyaklah berdoa kepada Allah SWT. Dan yang simple waktu kita jemaah itu apa? Ya Rabbil firli wali walidayya lah. Kalau kita luar daripada sembahyang itu boleh, lagi panjang lagi baik. Tak mesti pada sujud kita yang terakhir saja. Sudah habis waktunya? Belum ya? Tinggal 4 minit lagi.
Ya tuan tak dan nak cakap habis. Jadi begitulah, Rabbighfirli wa liwalidayya. Ini saya balikkan pada diri saya. Saya ni tuan besar macam ni sampai yalah beratnya beratus kilo macam ni, ya, Pak Tunggul itu, bapa saya itu masih lagi kalau balik itu belikan macam-macam makanan. Nak belikan rumah yang besar tak dapat, nak bagi kereta yang cantik tak dapat, nak belikan tiket kapal terbang jalan-jalan pergi Europe belum lagi boleh. Apa yang aku nak bagi kat bapa aku ni tadi? Ya, ada yang di antara kita tak dan lagi nak bagi macam-macam kat orang tuanya sebagai balasan sudah membesarkan, tahu-tahu sudah ditinggal. Apa yang boleh? Apa dia? Ya, saya mintakan ampun pada Allah agar terampuni dosanya. Waktu saya dekat dengan Allah. Kalau kita bagi kereta, bagi rumah, bagi banglo, bagi jalan apa segala macam, kadang orang non-Muslim pun lagi dahsyat boleh bagi. Nah, kita ada kesempatan dekat dengan Allah ni kalau boleh kita buat. Ilmu ini bahkan saya tak dapatkan dari bapa, saya dapatkan dari Pak Kiai saya. Baru waktu saya dekat Mesir itu pun yang kita tahu ya doa apa saja. Tapi ketika Pak Syukri ataupun Kiai Syukri itu memberitahu kepada kita anak-anak, itu saya pegang betul. Saya pegang. Jadi di setiap sujud saya, alhamdulillah belum dipanggil lagi menghadap Allah mak bapak saya itu, saya mintakan ampun kepada Allah. Apalagi kalau dia orang dah pergi, lagi lama sujud kita, confirm. Betul kan? Ya, confirm Ramadan itu lagi. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, upgrade. Rugi ada kesempatan untuk kita minta pada Allah, mohon pada Allah, tapi disia-siakan. Yang ada kita ini asyik kesusu, faham kesusu? Tu bahasa Jawa tu. Kesusu tu asyik rushing aja. Nak pergi mana? Kalau pakai bahasa orang Mesir, murah fin ya amar walai. Kan kalau gitu asyik nak cepat-cepat, kau nak pergi mana? Kau nak pergi bulan ke? Dia kata macam tu kan. Tak sampai bulan pun nak cepat-cepat tu. Relax, santai. Jadi dalam sujud tuan kalau dapat jalan pergi Mesir, tengok anak buah ke, tengok anak ke, ataupun saja jalan ziarah umrah, nanti kot kita boleh jalan lagi. Cuba perhatikan waktu kita solat jamaah kat sana itu. Saya dulu pernah ni kita sebagai ikhtitam lah, penutup lah. Saya tinggal di section 10 kat sana, Haila Ashir. Mungkin ada ustaz-ustaz kita pernah tinggal kat sana, anak-anak kita tinggal kat sana. Di masjid keliling section 10 ini ada Masjid Nur Muhammadi, ada Masjid Syarbini, ada Masjid Nuril Huda, ada macam-macam masjid. Dan satu kesamaan masjid-masjid ini, tuan-tuan, di Mesir terutamanya, ini saya cerita tempat saya. Artinya kalau tuan-tuan sampai dekat section 10 tu, masjid yang saya sebutkan tadi, try solat kat situ. Dia orang itu memanfaatkan sujud-sujud mereka 27 kali lah Allah peruntukkan untuk salat jamaah kan. Dia solat sunatnya itu pun banyak. Jadi 27 kali itu. Saya pernah waktu sujud starting subuh bawa ke isyak salat jamaah kat situ, lamanya itu macam mana? Lamanya macam mana? Okey, subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, na'udzubika minal jazzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika min waladayn kafir rijal. Allahumma inna nas'aluka al jannah wa na'udzubika min sakhatika. Contoh saya doa. Tak payah doa Rabbighfirli wa liwalidayya. Allahumma inna na'udzubika. Kan kita kat sana tu tak nak malas. Dia bukan setakat doa tolak hutang aja. Kan kita tak nak malas, kita tak nak jadi pengecut, kita tak nak jadi lemah. Itu kita minta. Itu tuan, starting subuh rakaat pertama, bawa isyak rakaat keempat, baca doa panjang macam tadi tu, tak bangun-bangun. Maksud dia boleh banyak lagi doa. Kan best kan? Tapi tak boleh buat kat Malaysia. Tak ada makmum dia ni kan. Semua pun lari. So kita boleh backup dengan kita punya salat sunat qabliyah, ba'diyah, tahajud, duha, segala macam sesuatu. Jadi itu tuan-tuan, kat sana mereka manfaatkan betul. Kalau dah sujud itu macam ya Allah. Kalaulah tak ada cercaan dari jemaah yang mereka ada kesibukan mereka masing-masing, mungkin akan lagi lama. Dan ada sebahagian pandangan pun kata memang sebahagian pandangan kata kalau boleh memang jangan dilamakan sujud itu. Itu sebahagian pandangan. Tapi kita ambil pada satu pandangan, kita boleh sujud dan itu singkat, ada bacaan Rabbighfirli wa liwalidayya itu tadi. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, kita mengejar yang namanya predikat ataupun pangkat orang yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala, itu kita nak kejar. Di antaranya apa? Ya, yakinlah soal alam ghaib yang kita tak nampak, syurga neraka, raqib atid yang mencatat kita punya amal dan juga kita punya dosa ini. Alam barzakh itu ada seksaan, ada yang namanya kesenangan di alam sana, dan itu perlu latihan dipanggil puasa.
Dan ciri orang bertakwa pada Allah itu tengok pada salatnya. Kalau kita main-main pada salat, kita takut nanti termasuk di antara hamba Allah yang dikatakan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya lebih kurang bila salatnya itu rosaklah semuanya. Kan kita tahu awalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yaumil qiyamah as-salah. Benda pertama yang akan dihisap kepada seorang hamba nanti pada hari kiamat itu adalah sembahyang. Baik sembahyang baik semua, tak baik sembahyang tak baik semua. Jadi kalau kita dah tahu benda itu yang akan diaudit nombor satu, kenapa tak kita berjuang betul untuk mendapatkan solat yang baik, solat yang khusyuk, solat yang berkualiti, yang kuantitinya banyak, kualitinya itu tip-top. Jadi begitu tuan, saya minta ampun, saya minta maaf atas kelemahan diri saya sekali lagi, bicara dari luar topik yang sudah diberikan, dan semoga kita harapkan ada kebaikan yang boleh diambil. Seandainya itu baik, pastinya itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada yang kurang, itu datang dari kelemahan diri saya minta ampun, saya minta maaf, saya minta dihalalkan segala kesalahan saya, dan ditegurlah apa yang salah. Itunya yang pasti. Dan saya masih belum terlambat untuk saya mengucapkan Ramadan Karim. Ini kebiasaan orang Mesir. Ramadan yang mulia. Kemudian jawapan kita, Allahu Akram, Allah itu jauh lebih mulia. Sekejap lagi sekarang keluar di WhatsApp pandangan dari ulama ini, jangan sebut Ramadan Karim lah, segala macam. Saya ikut pada ulama Azhar. Di sana itu memang ma'rufnya, orang-orang Arab di sekeliling sana itu semuanya kalau jumpa itu Ramadan Karim, Ramadan Karim, Ramadan Karim. Diingatkan kita ini bulan Ramadan, jangan alpa, jangan main-main, tapi kita ingatkan balik, jangan jadi hamba Ramadan, jadi hamba Allah. Allah itu jauh lebih mulia. Kan begitu. Baik, aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Minta ampun, minta maaf sekali lagi untuk segala kesilapan. Ya, kita tutup majlis tazkirah kita siang hari ini dengan sama-sama membaca tasbih, kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.